U malom, zabačenom selu podno planine, gdje su se dani mjerili po izlasku i zalasku sunca, a ne po satu, živio je Milan. Imao je 72 godine. Njegovo lice bilo je ispresjecano dubokim borama, svjedocima teškog rada na zemlji, vjetra i sunca koji su ga šibali decenijama. Njegove ruke, grube i žuljevite, znale su popraviti svaki traktor, orezati svaku voćku i sagraditi kuću od temelja do krova. Ali te ruke nikada nisu držale olovku duže od onoga što je bilo potrebno da se potpiše na neki dokument. Milan je odrastao u vremenu kada je preživljavanje bilo važnije od obrazovanja. Kao najstariji od 7 djece, morao je napustiti školu već u 3. razredu osnovne, kako bi pomogao ocu na njivi. Čitanje i pisanje za njega su ostali daleki, magloviti pojmovi. Znao je sricati slova, pročitati naslov u novinama, ali svaka duža rečenica za njega je bila nepremostiva prepreka. Godine su prolazile. Milan se oženio, podigao djecu, a zatim i dočekao unuke. Njegova djeca su otišla u grad, završila škole i pronašla dobre poslove. Milan je bio ponosan na njih, ali je duboko u sebi nosio jednu tihu, skrivenu tugu. Kada bi mu unuci donijeli svoje sveske da mu pokažu šta su naučili, on bi se samo nasmiješio, pomilovao ih po kosi i rekao: "Bravo, djeco, samo vi učite. Znanje je imanje." Nikada im nije priznao da ne može pročitati ni riječ od onoga što su napisali. Sve se promijenilo jednog jesenjeg popodneva. Njegov najmlađi unuk, 7-godišnji Luka, sjedio je za kuhinskim stolom i mučio se sa domaćim zadatkom iz čitanja. "Deda, možeš li mi pomoći da pročitam ovu priču?" upitao je Luka, pružajući mu šarenu knjigu. Milan je osjetio kako mu se grlo steže. Pogledao je u knjigu, a slova su mu pred očima igrala kao sitni crni mravi. Znoj mu je izbio na čelo. "Znaš, Luka," počeo je nesigurno, "deda ne vidi baš najbolje bez naočala, a i moram ići nahraniti stoku." Luka ga je pogledao svojim velikim, nevinim očima. "Ali deda, ti nikad ne nosiš naočale." Te riječi su pogodile Milana pravo u srce. Shvatio je da više ne može bježati od te svoje sramote. Te noći, dok je njegova žena spavala, Milan je sjedio na trijemu i gledao u zvijezde. Donio je odluku. Sutradan ujutro obukao je svoje najbolje odijelo, ono koje je čuvao za svadbe i sahrane, i uputio se u seosku školu. Učiteljica Marija, mlada žena koja je tek počela raditi, iznenađeno ga je pogledala kada je ušao u zbornicu. "Dobar dan, čika Milane. Trebate li nešto?" "Je li sve u redu sa Lukom?" upitala je zabrinuto. Milan je skinuo šešir i nervozno ga vrtio u rukama. "Sve je u redu s Lukom, učiteljice. Ja sam došao zbog sebe." Marija ga je zbunjeno gledala. "Zbog sebe?" "Da," rekao je Milan ispravivši leđa. Ja ne znam čitati ni pisati kako treba, a htio bih naučiti. Znam da sam star, da mi je vrijeme za školu davno prošlo, ali sramota me je pred unukom. Želim mu moći pročitati priču za laku noć." Učiteljica Marija je na trenutak ostala bez riječi, a onda se toplo nasmiješila. "Čika Milane, nikad nije kasno za učenje. Čovjek uči dok je živ. Ako ste vi spremni, ja ću vam pomoći." Tako je počelo Milanovo nevjerovatno putovanje. Svakog utorka i četvrtka, nakon što bi završio sve poslove na imanju, Milan bi uzimao svoju svesku i olovku i odlazio u školu. Sjedio bi u zadnjoj klupi, okružen praznim stolicama, dok mu je Marija strpljivo objašnjavala slova, slogove i riječi. Počeci su bili teški. Njegove grube ruke, navikle na motiku i sjekiru, teško su se prilagođavale tankoj olovci. Slova su mu bila kriva, nespretna, a čitanje sporo i zamorno. Često bi se osjećao frustrirano, pitajući se šta mu je to trebalo u ovim godinama. Ali onda bi se sjetio Lukinih očiju i nastavio bi dalje. Selo je naravno ubrzo saznalo za Milanov poduhvat. Neki su mu se smijali iza leđa, govoreći da je pod stare dane poludio. Drugi su odmahivali glavom, smatrajući to gubljenjem vremena. Ali Milan se nije obazirao. Njegov cilj je bio jasan. Mjeseci su prolazili. Zima je okovala selo snijegom, ali Milan nije propustio nijedan čas. Njegova upornost je počela donositi rezultate. Slova su postajala urednija. Riječi su se lakše spajale u rečenice.
Počeo je čitati novine, ne samo naslove, već i cijele članke. Njegova žena ga je često zaticala kako uveče, u svjetlost lampe, polako i pažljivo čita knjige koje je posuđivao iz školske biblioteke. Došlo je proljeće, a s njim i kraj školske godine. Učiteljica Marija je organizovala malu priredbu na kojoj su učenici recitovali pjesme i čitali sastave. Milan je sjedio u publici, ponosan na svog unuka Luku koji je tečno pročitao svoju pjesmicu. Kada je priredba završila, Marija je izašla pred publiku. Danas imamo jednog posebnog gosta, rekla je s osmijehom. Nekoga ko nam je svima pokazao šta znači hrabrost i upornost. Zamolila bih čika Milana da nam se pridruži. Milan je iznenađeno trepnuo. Polako je ustao i praćen znatiželjnim pogledima cijelog sela izašao pred tablu. Marija mu je pružila knjigu. Bila je to ista ona šarena knjiga koju mu je Luka donio onog jesenjeg popodneva. Milan je uzeo knjigu. Ruke su mu blago drhtale. Pogledao je u publiku, u svoju ženu koja je brisala suze, u Luku koji ga je gledao s divljenjem i u one koji su mu se nekada smijali. Duboko je udahnuo, otvorio knjigu i počeo čitati. Njegov glas je u početku bio tih i nesiguran, ali je sa svakom pročitanom riječju postajao sve jači i sigurniji. Čitao je tečno, s razumijevanjem, unoseći emociju u svaku rečenicu. Kada je završio, u učionici je zavladala potpuna tišina, a onda se prolomio gromoglasan aplauz. Ljudi su ustajali, pljeskali i brisali suze. Oni koji su mu se smijali, sada su mu prilazili s poštovanjem. Luka je dotrčao do njega i snažno ga zagrlio. Deda, ti si najbolji čitač na svijetu, povikao je dječak. Milan se nasmiješio, a suza mu je kliznula niz izborano lice. U tom trenutku shvatio je da je postigao mnogo više od pukog učenja slova. Pobjedio je svoj strah, svoju sramotu i predrasude okoline. Dokazao je sebi i drugima da granice postoje samo u našim glavama. Od tog dana Milan više nikada nije ispustio knjigu iz ruku. Postao je redovan posjetilac seoske biblioteke. Čitao je sve, od romana i istorijskih knjiga do stručne literature o poljoprivredi. Njegovo imanje je procvjetalo zahvaljujući novim metodama koje je naučio iz knjiga. Ali najviše od svega volio je zimske večeri kada bi se unuci okupili oko peći. Tada bi Milan uzeo knjigu, stavio naočale koje je s ponosom kupio i čitao im priče o dalekim svjetovima, hrabrim junacima i nevjerovatnim avanturama. Njegova priča se proširila daleko izvan granica malog sela. Postao je simbol nade i inspiracije za mnoge. Pokazao je da um ne stari ako ga stalno hranimo novim znanjem i da je jedino pravo siromaštvo ono kada prestanemo učiti. Jer, kako je Milan često volio reći, gledajući u svoje unuke, čovjek je star onoliko koliko se osjeća starim, a uči dok je živ. Svaki novi dan je prazna stranica, a na nama je da odlučimo šta ćemo na njoj napisati. Milan nam je pokazao jednu jednostavnu, a opet tako moćnu istinu. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno da naučiš nešto novo, da se promijeniš, da postaneš bolja verzija sebe. Ono što zaista računa je volja, hrabrost i odluka da napraviš prvi korak. Zapamti, čovjek uči dok je živ, a svaki dan koji prođe bez da si naučio nešto novo je izgubljen dan. Ako te ova priča dotakla, ako vjeruješ da znanje mijenja život, onda si na pravom mjestu. Pretplati se na kanal Treba da znaš i pridruži se zajednici koja svaki dan raste. Ovdje govorimo o psihologiji, mudrosti i motivaciji, o svemu onome što te čini jačim. Pritisni zvonce da ne propustiš nijedan novi video. Ostavi komentar, podijeli ovu priču sa nekim kome je potrebna. Jer ponekad jedna priča može promijeniti nečiji život. Treba da znaš je prostor gdje se znanje pretvara u moć, a tišina govori najglasnije. Vidimo se u sljedećem videu.